IFM News. IFM News. IFM. IFM News. Lotto results. Magandang, magandang bigat, Idol Bernard. Daytoy iti PCSO Lotto result tayo manipud idi May 4 draw, idi rabii. Para iti Ultra Lotto 658, winning combinations are number 22, number 14, number 13, number 58, number 23, and number 25, with a jackpot prize of 49,500,000 pesos. Awan nangabak. Para met iti Super Lotto 649, winning combinations are number 33, number 43, number 6, number 16, number 29, and number 48, with a jackpot prize of 15,840,000 pesos. Dakes nga gasat, awan nangabak. Para met iti PCSO STL first draw idi kalman, 26, 28. Second draw, 8, 10. Third draw idi rabii, 35, 32. Dayta ngarud iti PCSO STL ken PCSO Lotto result tayo. Kaduayo ti 99.5 IFM Laoag, siak ni Idol Shanti Papi, Tatak RMN.